Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Y prynhawn yma unwaith yn rhagor o dad, i ni'n troi at ti. Yn ymwybodol fod ni'n dibynnu'n llwyr o ddiwrtho ti yma, y gras a'r trigaredd yma, a dy bresenoldeb di o dad trwy'r ysbryd glân, ac y gosrwydd ein harglwydd Iesu Crist. Bendithia ni trwy'r oedfa yn y cyfan gwbl i gyd. Ni yn gofyn yn unig yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y darlleniad y prynhawn yma, os rowch chi Mathew 14. A byddwn ni'n darllen o adnod 13 ac ymlaen i 33. Ond cyn y darlleniad, ni'n gyfarwydd iawn ar rhan yma o'r Beibl. Oedd Herod, chi'n cofio'r hanes amdano fe, wedi priodi priodi graig i frawd, a oedd Ioan wedi hyddo fe, wedi dweud wrtho fe, canis Ioan wedi dweud wrtho, nid cyfreithlawn i ti ei chael hi. Ac o flaen ymlaen bod Herod am ei laddau, oedd ofn arno fe am y bobl, ac mae wedi rhoi fe yn y carchar. Felly, os ewn ni mlaen i'r adnod 13 nawr, a phan glybu'r Iesu, fe adawodd oddi yno mewn llong i anghyfanddre o'r neilltu, ac wedi clywed o'r tyrfeidd hwy ac yn ynasant ar draed allan o'r ddinasoedd. A'r Iesu aeth allan ac a welodd dyrfa fawr ac a dosturiodd wrthynt, ac fe iachawdd ei cleifio'n hwynt. Ac wedi ymyned hi yn hwyr, daeth ei ddisgyblion ato gan ddywedid y lle sydd angfanydd, a'r awr aeth weithiau'n heibio. Gollwn y dyrfa amath fel yr eront i'r pentrefi ac y prynont iddynt fwyd. A'r Iesu ddywedodd wrthynt, nid rhaid iddynt fyned ymaith, rhoddwch wi iddynt beth i'w fwyta. A hwy ddywedasant wrtho, nid oes genim ni yma, ond 5 torth a 2 bysgodin. Ac fe ddywedodd, dygwch wynt yma i mi. Ac wedi gorchymyn i'r tyrfeidd eistydd ar y gwelltlast a chymeryd 5 torth ar 2 bysgodin, fe edrychodd i fyny ti ar nef, ac fendithiodd, ac adorodd, ac aroddes y torthau i'r disgyblion, a'r disgyblion i'r tyrfeidd. A hwy oll a fwytasant ac a gawsant ei digon ac a godasant o'r briw fwyd oedd yn weddillt 12 basgedaid yn llawn. A rhai y fwytasant oedd ynghylch 5,000 o wyr heblaw gwragedd a phlant. Ac yn y fan y gyrrodd yr Iesu ei ddisgyblion i fynydd i'r llong ac i fynydd i'r lan arall o'i flaenef, tra fyddai fe yn gollwng y torfeidd ymaith. Ac wedi ddollwng y torfeidd ymaith, fe ysgynodd i'r mynydd wrtho ei hun i weddio. Ac wedi ei hwyrhau hi, yr oedd fe yno yn unig. A'r llong oedd weithiau'n yng nghanol y môr, yn drasodus gan donau, canis gwynt gwrthwynebus ydoedd. Ac yn y bedwaredd wylfa o'r nos, yr aeth yr Iesu atynt gan rodio ar y môr. A phan welodd y disgyblion ef yn rhodio ar y môr dyrchynasant ac gan ddywedid drychiolaeth ydyw. A hwy a weddasant rhag ofn. Ac yn y man llefarodd yr Iesu wrthynt gan ddywedid, cymerwch gysur, my fi ydyw, nac ofnwch. A Phedra atebodd ac a ddwedodd o arglwydd os tydi yw, arch i mi ddefod atat ar y dyfroedd. Ac fe ddwedodd tyred. Ac wedi Pedr ddisgyn o'r llong, fe rodiodd ar y dyfroedd i ddyfod at yr Iesu. Ond pan welodd fe gwynt yn gryf, fe ofnodd. A phan drycheodd syddo, fe lefodd, gan ddywedid arglwydd, cadw fi. Ac yn y man yr ystynodd yr Iesu ei law, ac ymaflodd yno ef. Ac a ddywedodd wrtho, tydi o chydig ffydd pam y petrisaist.
A phan aethant hwy mewn i'r llong peidiodd y gwynt. A daeth y rhai oedd yn y llong ac ei hodd y lasant ef gan ddywedid, yn wir, mab Duw ydwyt ti. Bydde Duw bendithiwr geiriau yna i ni prynhawn yma gyda'n gilydd. Gawn ni nawr gyda'n gilydd eto i droi at ein Duw mewn gweddi. Wrth ddod ata ti o Dad, ni'n dyfod gyda'r parchedig ofn yma, gan wybod yn sicr mae'r unig hawl sydd gyda ni, yr unig ffordd sydd gyda ni, yw trwy yr un, yr arglwydd Iesu Crist. Fe ei hun y ddiwedodd, ni ddaw neb ata fi, ata ti ond trwy o fi. Dyfod at y tad felly, trwy ein harglwydd Iesu Grist, i ni'n gwneud y prynhawn yma gyda'n gilydd. Plygu lawr ein pennau o Dad, gan ystyried y fawredd di, dy ogoniant ti, y rhyfeddod bethau o dan allw ddim deall, y byd yma hyd yn oed yn cael ei gadw y funud yma, popeth yn ei le, y trefn gyda ti, yr hael, yn y man mae'r hael i fod, hen o'r lloer a'r ser yn y nefoedd yna, ac i ni edrych i fyny o Dad a'n sylweddoli o ti yn y cyfan oll, ac hyd yn oed y môr sydd o'n hamgylch ni, ni'n gwybod bod terfynau wedi rhoi iddo fe. Terfynau ti sydd wedi penderfynu le mae'r môr yma i fynd, a'r tonnau sydd yn mellwaith mor fawr yn creu ofn ac arswyd arno ni. Ond eto o Dad mae diwedd i le maen nhw'n mynd i fod, yn dy ofal arbennig di. A dyna feth i ni fel unigolion o Dad, dan dy ofal di y prynhawn yma. Dyna fraint i'w cael dod at ein gilydd. Dyna fraint i'w cael dod at y gair yma. A dyna fraint i'w sylweddoli fod holl air Duw yn bir ac yn darian i bob un a sydd yn ymddiried ynddo fe. Ni am y prynhawn yma'n bennaf oll o Dad, i glywed y lais ti yn y gair, ac i sylweddoli o Dad bod ni'n dibynnu'n llwyr ar y gair, y craig sydd gyda ni o'n tano ni, ac i ni'n gwybod o Dad bod ni'n sefyll y prynhawn yma yn unig yn enw ein gwaredwr. Y fe ddaeth i'r byd, yn yr amser y benodwyd, yr holl addewidion amdano fe trwy'r testament i ddod, i baleoedd ei ddod, ac i ni sylweddoli ei fod yn wir dy fab di, hwn yw fy unig ynedig fab byddai ti yn yr hwn yn brydlonwyd. Ac i ni'n sylweddoli o Dad fod wedi dod i'r forwyn Mair, ac wedi tyfu fel baban, fel plentyn, fel bachgen ifanc, ac wedi yn hynach wedi dangos o Dad yn glir ar awdurdod oedd gyda ge. Mynychu y synagog, dyna'i arferau, ac i ni'n gwybod o Dad fod ni'n dyheu am yr arferiad yma i fod i ni fel cenedl o Dad. Ychydig i ni'n cwrdd gyda'n gilydd o Dad, ni'n gwybod hynny. Ac ni'n gwybod hefyd fod llawer yn cadw'n glir o unrhyw beth sydd yn swnio fel yr efengil sanctaidd. Ond eto o Dad, ni'n gwybod bod ni'n byw mewn cenedl sydd wedi gweld pethau rhyfedd mewn un diwygiad ar ôl y llall. Ac yn gobaith ni o Dad yw, a fydd rhywbeth fel yma'n digwydd unwaith yn rhagor yn dydrigaredd di. Mae pethau rhyfedd o flaen ein cenedl i'r dyddiau yma. Da ni'n mynd i dychmygu e fath bethau. Ond ni'n gwybod o Dad, fod hyd yn oed ein plant ni, a plant ni'n clywed y pethau rhyfedd o ddydd i ddydd, a fod dylanwadau ofnadw arno nhw. Dyna pam o Dad mae gyda ni'r fraint y prynhawn yma o weddio am ein plant, a plant ein plant. Gweddio at na ti o Dad yw cadw nhw'n ddiogel o'r pethau yma, ac iddyn nhw cael tyfu o Dad, hyd yn oed yn sŵn yr efengil. Ni'n dyheu i weld plant ifanc yn dod unwaith yn rhagor i glywed y air di. Ac ni'n gwybod o Dad bod ni'n diolch i ti am y ffyddloniaid sydd yn pregethu bob sul, y gwirioneddau yma, sydd yn cael ei gwrthryfela yn erbyn y gair yma yw hanes yn cenedl ni. Ac ni'n diolch o Dad am ei dewrder nhw, ac ni'n gofyn ti o Dad am fendith arbennig iddo, hyd yn oed heno. Bydd y pwlpid yma heno eto gyda dy was,
A ni'n gofyn i ti, o dad, bendithia heno yn arbennig. Gwna ni ddyfod i roed fawn, ond mae gyda disgwyl rhywbeth mawr i ddigwydd o'r diw yn un addoli ac yn gwybod amdano. Ni'n gwybod am y diwiau arall sydd ymhlith ein cenedl ni'n crwydro dros y wlad yma o dad. Rhyfedd yw bod nhw'n credu yn y pethau rhyfedd yma. Gan wybod na oes gobaith o gwbl ond yn un ffordd. Y ffordd yna sydd yn Iesu Grist ein harglwydd. Diolch i ti am ei gariad rhyfeddau. Diolch i ti beth ni'n mynd i glywed y prynhawn yma, y gwirthiau rhyfedd mae wedi gyflawni. A'r pwrpas yn y gwirthiau yna i gyd o dad. Roedd e wedi pregethu, y pregethwr mawr. Ac o dad, oedd pobl wedi gwrando arno fe. Pobl wedi rhedeg i ffwrdd wrtho fe. Pobl yn ei gasau fe, hyd yn oed i'r croeshoeliad. Ond ni'n gwybod o dad fod hyn, o dan dy arglwyddiaeth ti ym mhob peth. Y mab ar y groes, yr gwaed yn cael ei dywallt, yr cyfan o dan dy arglwyddiaeth ti wedi ei drefnu o dragwyddoldeb, yr aberth rhyfedd yma, aberth ein harglwydd Iesu Grist, mwyn i ni cael byw. Heb hyn o dad oes gyda ni'r un gobaith, ond mae'r gobaith gyda ni'n sicr wrth i ni ymddiried ynddo fe yr arglwydd Iesu Grist. Pawb y bechasant ac oeddi'n dôl am ogoniant Duw, ond mae maddeuant pechodau i ni o dad, ac ni'n gofyn ti felly yn dy drigaredd i fod gyda ni y prynhawn yma. Ni'n cyffesu ein pechod wrth flaen di o dad, hyd yn oed y dydd yma. Ac ni'n gwybod o dad fod y cyfan wedi cael ei golchi. Ac ni'n diolch i ti o dad am hyn. Y gwaed y groes sy'n codi'r fyny'r eiddil yn goncwerwr mawr. Mae buddigoliaeth gyda ni. Buddigoliaeth gyda ni dros yr gelyn olaf yna, sef marwolaeth. Y fuddigoliaeth rhyfedd yma sydd yn dod i ni oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist, sydd wedi atgyfodi ein cyfiawnhawn ni, ac yn nawr ar dy ddeheilawd di, yn gwrando arno ni. O dad, ni'n gofyn fydd popeth yn iawn yn dy olwg di, ac yr unig beth ni am y prynhawn yma, i ti gael y clod a'r mawl a'r gogoniant yn unig sydd yn heiddi i ti. Derbyn ni felly o dad, a gofala amdano ni felly, yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Emyn 92 nawr fydd y recordiad yn un ar y neistedd yn gwrando.
Os newch chi droi i Fengil Mathew, penod 11, a y drydydd adnod yna y testyn. Mathew 11, a drydydd adnod. A dyma cwestiwn, Iwan Fydyddiwr yn gofyn o'r carchar. O'n i'n darllen yna wedi dangos i ni paham oedd Iwan yn y carchar. Dyma fe yn y carchar, ches gysodi fi fi'n dioddef o'r beth ma'n galw'r hay fever yma, beth yn gael wedi gael tro yma, ond dyma dŵr gyda fi, so byddwn ni siôn iawn. A tydi yw'r hwn sydd yn dyfod, a un arall yr ydym yn ei ddisgwyl. A tydi yw'r hwn sydd yn dyfod, a un arall yr ydym yn ei ddisgwyl. Cwestiwn Iwan Fydyddiwr. A wedi gofyn y cwestiwn yma, gofyn i'r disgyblion i fynd â'r cwestiwn yma at yr arglwydd Iesu Grist. A wy'n moyn cymryd 4 penawd. Difrifoldeb y cwestiwn yma'n gyntaf oll, ac wedyn dirgelwch yn yr ateb oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist a'r datcuddiad o'r gwirionedd sydd yn dod allan o'r ateb yma a diddanwch y Cristion. Felly difrifoldeb, dirgelwch, datcuddiad a diddanwch. Felly, fel o'n i'n dweud, mae Iwan Fydyddiwr wedi anfon y cwestiwn yma trwy 2 o'i ddisgyblion. A dyma beth oedd wedi weld, oedd Iwan yn gwybod am y pethau oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi cyflawni. A Iwan, pam glybu yn y carchar weithredoedd Crist, wedi danfon 2 o'i ddisgyblion a ddiwedodd wrtho, a tydi yw'r hwn sydd yn dyfod, a un arall yr ydym yn ei ddisgwyl. Nawr, mae'r cwestiwn yn gwestiwn difrifol. Ac ni'n gwybod pam oedd yn y carchar, oedd yna berygl i Iwan, ac ni'n gwybod bod wedi colli ei ben, gyda'r difrifoldeb a beth sydd yn digwydd nes ymlaen. Ac ni'n gwybod hefyd bod yna ofn yn sicr ymhlith y disgyblion, ac efallai am gyda Iwan ei hunan. Ond felly, ewch chi wedi feddwl am eiliad, beth oedd pwrpas y cwestiwn felly? A oedd Iwan yn colli'r sicrwydd yma, bod y person yma yn wir Meseia. Yr oeddwn yn disgwyl amdano trwy'r Hen Testament, mae sôn am y Meseia yn dyfod. A oedd Iwan yn dechrau meddwl, os rhywbeth allan o lef yn yma. Hwn oedd Iwan wedi fydyddio, fe chi'n cofio? Iwan wedi sôn am berson yr arglwydd Iesu Grist, fe yw'r hwn sydd yn dyfod ar fy ôl i, ar hwn aeth o'n blaen i, ar hwn i rwy fi deilwng i ddatod carau ei ysgidiau. Ac yn nes ymlaen i'n gweld tranodd, mae Iwan yn gweld yr arglwydd Iesu Grist yn dyfod, beth mae fe'n ddweud, wele oen Duw, ar hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau y byd. Ac yn nes ymlaen mae Iwan yn dweud, hwn yw'r un sydd yn bydyddio gyda'r ysbryd glân. Ac wedyn ni, a mi awelais ac y dystiolaethais, mae hwn yw mab Duw. Nes ymlaen, wele oen Duw, meddai Iwan. Felly beth oedd y cwestiwn yma? Pam oedd e wedi gofyn y cwestiwn yma trwy'r disgyblion? Mae'n wahaniaeth ymhlith yr esbonwyr am hyn. Syniadau llawer ohonyn nhw fod Iwan yn colli peth gafel yr ysicrwydd yma. Ond mae rhaid i fi fod yn onest, beth bynnag wy'n teimlo fod rhyw reswm arall am y cwestiwn yma. Roedd yna falle, a Iwan yn gwybod am hyn, achos chi'n clywed pan mae Iwan yn dweud cyn gofyn y cwestiwn yma, oedd wedi clywed am y bethau oedd yn mynd mlaen gyda'r arglwydd Iesu Grist, am y gwirthiau yma i gyd. Efallai bod Iwan yn teimlo fod nhw'n colli gafael yn y gwirionedd mae Crist oedd y Meseia. Chi'n gweld mae Iwan, yr un o'n nhw'n edrych i fyny, ato mae'n sicr, yn y carchar, mewn perygl o'i fywyd. Felly wy'n teimlo fod rheswm Iwan fan yma, beth bynnag ydw i'n gywir neu peidio, mae'r cwestiwn yn gofyn cwestiwn sylfaenol i ni bob un ohono ni. Pwy yw e? Ai tydi yw'r hwn sydd yn dyfod a un arall yr ydym yn ei ddisgwyl.
Dyna gwestiwn ni bob hun ohono ni y prynhawn yma. Nawr, dirgelwch yr ateb. Ar yr edrychiad cyntaf, mae'r ateb efallai'n swnio'n hynod. Ai tydi yw'r hwn sydd yn dyfod, a un arall ydym yn ddisgwyl. Felly'r ateb dda ni'n ddisgwyl fydde, mae fi yw o dde. Credwch yn o fi yw yr un o'ch chi'n ddisgwyl. Ond dim na'r ateb. Welwch chi yn y bedwaredd adnod. A Iesu atebodd ac addewedodd wrthynt, ewch, ymanegwch i Ioan, y pethau a gliwch ac a welsoch. Ateb rhyfedd o enau'r arglwydd Iesu Crist. Beth oedd yn digwydd? Beth yw'r pethau yma? Mae fe'n sôn amdano. Mae fe'n gweud ei hunan yn y 5 adnod. Y mae deillion yn gweled eilwaith. A'r cloffion yn rhodio, a'r cleifion gwahanol wedi ei glanhau, a'r byddariaid yn clywed, y mae meirw yn cyfodi, a'r clodion yn cael pregethu yr efengil iddynt. A dedwydd yw'r hwn, ni'r rwystyr yn o fi. Dyna'r neges mae yr arglwydd Iesu Grist am y disgyblion yma fi nôl i'r carchar. Ioan, dyma beth ddywedodd e. Nawr, beth oedd eisiau fan yma te? Pam oedd yn rhaid i'r disgyblion yma sylweddoli eto ar y gwirthau'r rhyfedd yma oedd e wedi gyflawni o'i blaen nhw? Gwahanol fwy wedi glanhau, chi wedi clywed yn lawr yn y 5 adnod yna. Oedd yr arglwydd Iesu Grist yn ei drigaredd am iddynt gael golwg clir mewn ffydd o pwy oedd fe a cael y sicrwydd yma yn ei calonau. A dyma yn gywir yw y pwrpas i ni prynhawn yma. A dyn ni'n gofyn nawr, pwy yw yr arglwydd Iesu Grist? Beth yw sylfaen ein ffydd ni? Beth yw'r graig i ni'n sefyll arno? Mae rhai, bob un ohono ni felly'n teimlo sigledig yn bellwaith. Trealon difrifol bywyd, a fi iechyd trwm, gofyn am ein plant a plant ein plant, graig efallai, yn gofidio am ei gŵr ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond beth mae'r arglwydd Iesu Grist am i ni gael y sylfaen yma o dano ni, beth bynnag fydd y trealon sydd yn ein gwynebu ni neu sydd mynd i'n gwynebu ni. Chi'n clywed yn Eseia, cadarnhewch y dwylaw llesg a cryfhewch y gliniau gweiniad. Dywedwch wrth yr ofnus o galon, ymgryfhewch na gofnwch wele eich diw chwi a ddal a dial e, diw a thaledigaeth, e fe a ddaw ac achub chwi. Dyna beth sydd gyda ni'n yr efengil yma, beth bynnag sydd o'n blaen ni. Mae gyda'r sicrwydd yma gyda ni o diw ein tad. E fe a'n achub ni, beth bynnag sydd o'n blaen ni. Nawr, beth am yr arglwydd Iesu Grist? Wy'n meddwl bod hwn yn sylfaen bwysig iawn yn gwneud yn glir o gariad yr arglwydd Iesu Grist. Dyw e ddim am ni golli'r credu yma. Angrediniaeth yn dod i fewn, yn dyw e, mae rhywbeth yn dod o'ch traws chi, chi'n gofyn, hyd yn oed gofyn y cwestiwn, yr un rhan o'r deyrnas rhyfedd yma sydd yn Grist. Chi'n cofio Thomas? Siŵr bod chi'n cofio fe. Thomas, yr arglwydd Iesu Grist wedi ymddangos i'r disgyblion a Thomas ymna. Ac maen nhw'n dweud fe, ni wedi gweld y Crist ac yn rhededig, dath ein plith ni. Thomas yn dweud, o'n i'ch a weled ei ddwylaw ef, ôl yr hoelion, a dod i fy llaw yn ei ystlu sef, ni chreda fi.
Beth ddigwyddodd i chi'n gwybod? Y dydd nesaf fe ddaeth Iesu ato a'r tro yma Thomas gyda'r disgyblion. Geiriau cyntaf Iesu oedd hyn, tangnefedd i chwi. Tangnefedd i bob un ohonoch chi. Thomas hefyd. Ddim yn delio gydag e fel falle ni wedi delio gydag e. Ond yn gwybod am y gwendid yma wedi dod ar ei draws e. Pan mae angryduniaeth yn dod. Mae Crist yn gwybod amdano fe. Beth mae fe am wneud yw rhoi cysur yn ôl ar y cyrnwch beth wedodd e wrtho Thomas. Wedi hynny dywedodd e wrtho Thomas. Moes yma dy fus a gwel fy nwylaw. Estyn dy law a dod yn fystlyg ac na fydd angrydadyn. Ond credadyn. Dyna chi grist anwyl, ynddo fe. Paid y bod yn angredadyn, bydd yn gredadyn. Mae'r amser yn mynd ymlaen, yn sicr ond. Beth am y ddau arno'r ffordd i ymwys? Ar ôl y croeshoeliad, maen nhw'n cerdded yn ôl ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn ymddangos iddyn nhw. At cyfodi ac yn ymddangos i'r ddau yma. Eithir y llygaid hwyd y taliwyd fel nas a dweud enteb, ond nhw'n gwybod pwy yn y byd oedd e. A maen nhw'n rhoi hanes i'r dyn yma am y pethau difrifol oedd wedi digwydd. A nhw wedi colli'r cyfan oll nawr. Colli ffydd rhagor, colli dod yn angryduniaeth wedi dod i fewn, ond yr oeddem ni yn gobeithio, medden nhw. Mae e fe oedd yr hwnna wyredau'r Israel. Beth sydd wedi digwydd? Crist nawr o yn fydion a hwyr frydig o galon i gredu'r holl bedau a ddiwedodd y proffwydi. Ond nid oedd rhaid i Crist dioddef y pethau hyn a mynd mewn i'w ogoniant. Beth wnaeth yr arglwydd Iesu Grist wedyn ni'n gwybod? A chan ddechrau'r Moses a'r holl proffwydi e fe esbonion ti ddyn yn yr holl yr ysgryddau y pethau amdano ei hun. Na ogoniant yw'r gair yma, ti fe bod pregethwr. Pregethwr yn chwilio am Iesu Grist yn yr hen testament ac yn ei gael e. Ond meddylwch am Iesu Grist yn pregethu. Fyna mae ddyn nhw. Yn yr holl ysgrythau a pethau amdano y fe ei hun. Ac wedyn ni llygau'r hwynt a gorwyd, a wyed yn y biantef, ac e fe ddiflannodd allan o'i golwg hwynt. A dwi'n chi ddychmygu'r ddau yma am fi, efallai, wedi clywed y pethau rhyfedd yma o enau'r arglwydd Iesu Grist. Beth wedon nhw chi'n cofio'r geiriau? Ond nid oedd e'n calon i yn llosgu yn tra yr oedd y fe yn ymddiddan yn ei ar y ffordd, a thrad roedd y fe yn agor i ni'r ysgrythyrau. Chi'n gallu gweld nhw, fi nhw deud, beth o ti'n deimlo? Wel, o'n i ar dan yng Nghalon. Trwy glywed y gair. A'r llall yn gwneud, o'n i'r un peth. Yn hyfryd ydyn ni'n ymddiddan fel yna gyda'n gilydd a'i ôl pregethu, yn fydde fe. Beth nath y pregeth na i ti? O, oedd yng Nghalon i'r dan. A fyna hefyd. A dyna mewn ffordd i'w dywygiad, yn dyfe, gair yma'n cael rhyw effaith rhyfedd arno'n mi. Ac ni'n siarad gyda'n gilydd. Ac, wel, dyna ddwy enghraifft i ni o gariad o'r arglwydd Iesu Grist. A gyda fi rhagor i ddweud fan yma, mae'r amser yn mynd ymlaen. Nawr, y datguddiad o'r gwirionedd felly. Dyna beth sydd wedi rhoi o flaen y disgyblion yma. A wy am gymharu nawr Eseia 61, dwch chi droi i Eseia 61, adnod 1 a 2, a adnod 2 sydd yn Liwc 4 ac 18. Ond os drowch chi at yr Hen Testament. Ysbryd o'r arglwydd ddew sydd arnaf o ddihwrdd yr arglwydd a meneiniodd efengylu i'r rhai lluriaeth, mic yw'r hynna, e fe yma'n fonodd i'r rwymo rhai ysig o galon, broken hearted yn Saesneg,
i gyhoeddi ryddhad i'r ceithion ac agoriad carchar i'r rhai sydd yn rhwym, i gyhoeddi blwyddyn gymeradwy yr arglwydd. Yr Hen Testament. Ac wedyn ni'n clywed yn Luc y geiriau yma oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist, bedwaredd benod, ddengil yn ôl Luc, ar nod 18. Dyma ni, yr arglwydd Iesu Grist, ac efe ddaeth i Nazareth, lle mae Gesidef, ac yno yn ôl ei arfer, efe aeth i'r synagog ar y Sabath. Fel ei arfer aeth i'r synagog. Dyna beth ddylen arferiad ni fod. Arferiad ni yw dod fan yma prynhawn yma. Arferiad yw dod i'r oedfa sydd yma heno. Does dim esgus ych chi'n gweld o golli oedfa. Wrth gwrs os yna fiechyd neu problemau arall, ond does yna'r un esgus i fod gartref. Ond yma berygl yn y dyddiau yma, wy'n meddwl. Mae'n gyfleus iawn efallai i fod gartref, cael y pethau yma ar y sgrin sydd gyda chi'r gartref, a meddwl hwnna gystal a oedfa, ond diwedd ddim. O'n i'n siarad â ffrind yn ddiweddar iawn. Tro cynta oedd wedi dod ato ni i'r cwr gweddi, wedi gweld gweddi gyda nhw, cwr gweddi gyda nhw wrth gwrs, fel oedd yn rhaid, ydy hynny. Ond dath i'r cwr gweddi ato ni'n tro, wel, wedi dyma'r lle i fod mewn cwrdd gweddi, gyda'n gilydd. Wrth gwrs ni wedi methu yn y dyddiau rhyfedd yma sydd wedi dod yn traws ni. Ond mae nawr yn bryd i ni feddwl dod nôl at ein gilydd eto, i addoli gyda'n gilydd. Dyna arfer yr arglwydd Iesu Grist. A dyma beth mae'n ddweud fan yma, ar y synagog, a gyfododd i fyny i ddarllen. A rhoddwyd ato lyfr y proffwyd Eseias. Ac wedi ddagor y llyfr iddo gafodd y lle oedd yn ysgrifenedig, a dyma ni, yr Hen Testament ni wedi darllen. Ysbryd yr arglwydd ac yn y blaen, ddwn ni'n gwneud y cymhariaeth. Beth ddywedodd yr arglwydd Iesu Grist ar ddiwedd y darlleniad yma o'r Hen Testament? Ar nod 21 o Luc 4. Ac efe ddechreuodd i wedi wrthyn, heddiw y cyflawnwyd yr ysgrythyr hon yn eich clustiau chwi. Efe oedd yr un, a sonir amdano fe, yn yr Hen Testament. Dyna beth oedd e am ddweud wrthyn nhw. Dewch i ni nawr gymharu, llwch chi sefyll yn yr Hen Testament, ond Da'n dangos y cymhariaeth i chi rhwng yr Hen Testament a'r Testament Newydd, yng ngeiriau'r Hen Testament a'r geiriau Crist wedi rhoi o'i blaen nhw oedd yn dod o'r Hen Testament. I brygethu i'r clodion, yr arglwydd Iesu Grist, efengylu i'r eilliraeth yn yr Hen Testament. Iachau y drylledig o galon, Testament Newydd. I rwymo o rai sydd ysig yn ei calon, broken-hearted yn yr Hen Testament. I brygethu gorllyngdod i'r ceithion, i gyhoeddi rhyddid i'r ceithion yn y Testament Newydd. Cael ein gollwn rhydd o'r carchar yma ein pechod a ni, sydd yn ein clymu ni, ond cael y rhyddid yma, dyna'r Iesu Grist yn cyhoeddi beth oedd yn yr Hen Testament. Cyffeiliad golwg i'r deillion, agoriad carchar i'r rhai sydd yn rhwym yn y Testament Newydd, i ollwng y rhai ysig mewn rhyddeb, ac wedyn ni brygethu blwyddyn gymeradwy yr arglwydd, i gyhoeddi blwyddyn gymeradwy yr arglwydd. Dyna beth yw pregethu, yw cyhoeddi, yw efengylu. Gobeithio bod ni'n gweddio'n gyson am y gweision yma sydd o sil i sil yn cyhoeddi y gair. Gobeithio bod ni'n gweddio drosti nhw, iddyn nhw gael nerth i sylweddoli bod nhw'n wneud beth oedd yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud, a maen nhw i fod wneud yr un peth, heb ofn, cyhoeddi y neges yma, o flaen y generl yma, sydd eisiau fe'n ddifrifol y dyddiau yma. Felly, yr addewidion, y Meseia yn y proffwydi wedi ateb yn llwyr yng Nghrist, y pregethu, yr iachau,
golwg i'r deillion, agor y carchar y ceithion. Dyna'r addewidion. A oedd yr ysgyblion yma yn gwybod am yr addewidion yma. O'n nhw'n gyfarwydd ar Testament, Hen Testament. A dyma fe. Y baban yma fel ni wedi darllen am hynny'r arglwydd ei hun a ddyrru rhwy arwydd, wyle morwyn a fydd feichiog ac ei esgwr ac ei elwi ei enwyf Emmanuel. Fe sydd wedi dod. Dywedwch chi'n wrth y Ioan. Sylwch ar yr holl wyrthiau yma. Dyna'r prawf i chi nawr am hyn. A dyna gwestiwn. Pwysig y prynhawn, beth yw'r gwirthiau yma i ni? A dy fi ddau enghraifft fan yma sydd yn yr swydus yn ei ffordd. Yn cofio pam dys i wybodaeth yr Efengil a llawenhau yn y gwirioneddau yma. Wy'n cofio dweud wrth rhywun, oedd yn bwysig yn y capel yn Gymraeg, torthi y 5,000. Yna wyrth arbennig. Dim ond bara, bain i dri bysgodi ac yn y blaen. A'r ateb ges i'n ôl, oedd yn nawr dwi'n mynd i deall. Deall hwn yw y ffaith fod Crist yn bresynol, bod nhw'n gweld ei gariadau, ac bod nhw am ymateb yn yr un ffordd, a rhannu beth oedd gyda nhw. Dyna beth ges i'n flaen i, fel Cristion ifanc. A wedys i, wel, dwi'n gweld na. Dim na beth sydd yn y Beibl. A'r enghraifft arall oedd gyda fi oedd, mae hon yn ddifrifol, mae'n reswm fawr efallai am beth sydd wedi digwydd i'n eglwysi ni dros yr canrifoedd ddiwetha. Ond yn ôl i Abertawe, gyda un o'n teulu ni, teulu wraig, fachgen galluog rhyfedd, yn y lluog iawn. Oedd e meddwl barrister gyda ge, a ni'n meddwl, oedd e'n gallu difynnu bethau yn glir. A mae fe'n gofyn i fi'n sydyn o'n i'n gyrru, beth wyt ti'n credu yno? A ni'n meddwl beth bynnag wedau, wy'n mynd i gael yn rhwygo fan yma. Nag e bod e'n gas, oedd e'n gallu gweld bethau'n glir. Na gyd wedes i, o'n i'n credu y Beibl. O'n i'n credu'r Beibl yma. A wedodd y thai, ti'n gwybod, amser o'n i'n yr ysgol Sul, eich i blant bach fan hyn nawr, yn yr ysgol Sul yn clywed am y gwirthiau gobeithio, a pethau rhyfedd yma oedd Iesu Grist wedi gyflawni. O'n i'n derbyn y gwirthiau. Ond wedyn i'r traddodiad yw yn 15 mlwydd oed, o'n i'n mynd nôl i'r capel. Oedd i'n mynd i'r capel i glywed y pregethu. A mae fe'n dechrau gwrando, ac mae fe'n dweud, wel, oedd y pregethwyr ddim yn credu y gwirthiau yma fel o'n i wedi clywed nhw, ac o'n i'n derbyn nhw. A o'r dydd yna, gadwodd e'r capel, ac yn drist, a the byth nôl i gapel wedi ni. Difrifoldeb, ynddi fe? Cyfrifoldeb y pregethwyr yma. Beth bynnag, ewn ni mlaen. Wy'n mynd sicr beth i wneud fan yma mewn ffordd, mae da fi rhai rhagor o bethau i ddweud, ond symudwn ni mlaen i ni gael gweld yr hybydd. A dedwydd yw yr hwn medde'r arglwydd Iesu Grist ar ddiwedd yr adnodau yn y Mathew fan yna. Dedwydd yw'r hwn i'r rwystrir yno fi. Yn Saesneg, blessed is he who is not offended in me. Beth yw ein craig ni y prynhawn yma felly? Mae'n syml yn diwe. Mae'r ateb mewn ffordd nawr fel ni wedi datrys, yn syml. Dywedwch wrth Ioan am y gwirthiau. A dyma fe'n dweud wrthon ni y prynhawn yma. Derbyniwch y gwirthiau fel i chi yn derbyn y gwirthiau. Does dim ymheuaeth yn eich calon chi am y gwirthiau yma. Does dim ymheuaeth gan eich calon chi beth ddigwyddodd ar bedd Lazarus. Does dim ymheuaeth gyda ni pam chi'n clywed sôn am y rhai ddim yn gweld, yn cael gweld.
Rhai yn methu cerdded ac yn cerdded. Ond ych chi'n gweld, oedd Iesu wedi dweud wrth y disgyblion hyd yn oed, un amser, ar ôl iddo fe i weld nhw yn y cwch yna mewn perygl, ac fe ati'n ti'r llong ar gwynt a dywelodd, a wes y nasant yn ddyn ei hunant yn fwy o lawer ac yr yfeddasant o blegyd ni ddeallasant y twrthau hynny, cynnes yr oedd ei calon hwynt wedi caledu. Mae rhaid ni bod yn ofalus na bod yn calon ni'n caledu. A chi'n cofio Pedr yn disgyn o'r llong yna, yn rhodio ar y môr ac yn ofni ac yn suddo, ac mae'n troi at yr arglwydd Iesu Grist oedd gydag ar y môr, cadw fi. Crist yn esyn neu law eto. Tydi ychydig ffydd paham y petrisaist. A mae'r ddau yma'n dod i fewn i'r cwch a peidiodd y gwynt. Beth ddigwyddodd? Yn y wyrth yma, rhai yn y llongau hawdd o lasantef, yn wir, medden nhw, mab Duw ydw ti. A Pedr yn gweud gymaint am yr arglwydd Iesu Grist. Ti yw y Crist, medde fe. Ar y gyfwng arall, ti yw y Crist, mab y Duw. Crist Duw, meddai Pedr. Ateb y Crist iddo fe. Gwyn dy fyd i Seimon mab Jona. Nid cig a gwaed a ddatgyddiodd hyn i ti, ond fy nhad sydd yn y nefoedd. Mae tad yn y nefoedd wedi datgyddio'r gwirioneddau yma i chi yn cydnabod mai ti yw y Crist. Wel, beth yw'r neges felly i rhywun sydd heb dderbyn y gwirionedd yma? Eto, heb ddeall, llygaid nhw wedi cael eu cau. Y neges yw hyn. Mae'r holl Beibl yma yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist, o'r dechrau hyd y diwedd, a'r holl air yma sydd yn bir, ac yn darian i'r neb a ymddiriod ynddo. Fe sydd yn rhyfedd i chi'n gweld hyd yn oed pan mae pregethwyr yma'n cyhoeddi'r gair, dyn nhw ddim yn gwybod pawb efallai sydd ddim yn credu, ond mae Crist yn gwybod am y cyfan oll. Oedd yn dweud ar un amgylchiad y mae honno chwi rai ni'n dod dint yn credu. Canis yr Iesu a wyddau o'r dechreuad, pwy oedd yr rhai nid oedd yn credu, a pwy oedd yr hwn oedd yn efo'r dychief. Ac mae'n gofyn unwaith i'r disgyblion a dyma gwestiwn y prynhawn yma eto, am hynny yr Iesu a ddiwedodd wrth y 12, a fynwch chwythau hefyd. Fyned y maith. Chi'n cerdded allan o oedfa fel yma, a mae rhai efallai'n clywir ac yn gweld ar y len prawn yma. Beth chi'n mynd i wneud? Chi sydd gartref nawr efallai. Chi'n troi'r teledu yna i ffwrdd ac yn nghofio'r cyfan oll. Chi'n mynd ymaith o'r gwirionedd sydd yn yr efengil. Am hynny ar Iesu a ddiwedodd wrth 12, a fynwch chwythau hefyd ymaith, fyned ymaith. A dyna'r cwestiwn y prynhawn yma'r ddiwedd yr oedfa. A chi'n mynd i fynd ymaith, ac yn nghofio'r cyfan oll, ac yn gwrthod y gwirioneddau. Beth am ateb Seimon Pedr? At pwy chi'n mynd i fynd os chi'n gadael yr arglwydd Iesu Grist? Os chi'n mynd ymaith y prynhawn yma, o'r cyhoeddi fan yma heno, os chi'n mynd ymaith ar ddiwedd, yna Seimon Pedr, atebodd efo wedodd, at pwy yr awn ni? Gen i ti yma i bywyd tragwyddol. Dyna beth chi'n cerdded allan o hwnnw, y bywyd tragwyddol yma. At pwy chi'n mynd i fynd? Mae cyfryddau arall yn dod i fewn i'r gwlad yma fel rhyw don mawr, difrifol. Diwerth. Does yr un cysur. Does yna'r un llawenydd yn y byd yma, a gwir lawenydd,
ond yn derbyn neges yma sy'n cael ei gyhoeddi gyda'n harglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud yn rhywle, dwi'n gweda fi am y funud yma, ond wrth adnabyddiaeth o'r gwirionedd, mae llawenydd yn y galon. Chi'n cofio'r ddain ar y ffordd i Emmaus, o llawenydd yn eu calon nhw, o'n nhw'n gwybod y gwirionedd. A chi'n gadael y prynhawn yma, heb y gwirionedd yma, chwilio am llawenydd yn y byd yma, dros dro. At pwy yr awn ni? At pwy yr a fi? A pwy ewch chi y prynhawn yma? Gen i ti yma'i bywyd tragwyddol. Y Crist yma wedi dyfod. Y Meseia wedi dyfod. A'r testun oedd gyda ni, a'i ti yw e. Neu oedden ni'n disgwyl rhywun arall. Dydyn ni ddim. Crist wedi dyfod i'n calonau ni. Y Crist yma ni'n gredu ynddo fe, gyda'n holl galon. Ein gwendidau, ein pechodau dyddiol. Ni'n gwybod bod yn sylfaen ni gyda yr arglwydd Iesu Grist. Ni wedi cael yr arglwydd Iesu Grist. Mewn ffordd, ni wedi dwy'n calon Iesu Grist, yn calonau'n hunain. Ni'n gweud na am gariad yn ni chi, bod ni wedi cymeryd i galon neu hi. Gŵr a graig, mam y plant. Ond dyna beth ni wedi gwneud gyda'r arglwydd Iesu Grist. Ni wedi cymryd i galon mewn cariad. A dim ond un Emyn allai ddarllen i chi, fi'n gwybod bod chi, bob un ohono chi'n gwybod am yr Emyn yma. Wyle cawsom y Meseia. Cyfaill gwerthfawroca erioed. Dyna beth chi'n gerdded i ffwrdd oddi wrthos, na ydych chi'n derbyn y Crist yma. Wyle cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawroca erioed, darfu Moses a'r proffwydi, ddweud amdano, cyn ei ddod. Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr, dynol rhyw. Dyma gyfaill, haeddi ei garu, a'i glodfori'n fwy nag un, prynu'n bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. Brodyr dewch, llawen hewch, diolchwch iddo, byth na thewch. Mewn ffordd ynghofiwch y cyfan, wedi sôn amdano prynhawn yma, ond cerwch gartref o'r oedfa yma, a'r emyna yn eich meddyliau. Wyle cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawroca erioed, tarfu Moses a'r proffwydi, ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol rhyw. Dyma gyfaill haeddi ei garu, a'i glodfori'n fwy nag un, prynu'n bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. Frodyr dewch, llawen hewch, diolchwch iddo, byth na thewch. Dwi'n gweiddi arnoch chi prynhawn yma, dewch at yr arglwydd Iesu Grist, trwy ras yn unig, cerwch ar eich gliniau gweddiwch, trwy ras yr ydych chi'n gadwedig, trwy ffydd, nid ohonoch eich hunan, gwaith Duw ydyw. O, mi Dduw weithio, yno ni fe niligolion, fel oedfa fan yma, fe ni'n hyfryd i weld y lle yma'n llawn. Fel oedfa, fel unigolion, ac fel cenedl. Na fydde rhai sy'n rheoli drosto ni yn cydnabod y gwirionedd yma. Dyna wahaniaeth da ni'n gweld yn ein cenedl. Pidwch â digaloni. Mae Crist ar ei wrthseddfainc, y brenin mawr, fe yw ein cysur ni, a fe yw'r unig un allwn ni droi eto. Does na neb arall. Bydde ni ddiw fendithio y gwirioneddau yma, i ni gyd y prynhawn yma, yn ein harglwydd Iesu Grist. Gawn ni droi mewn gweddi gyda'n gilydd. O Dad, ni'n gofyn ti ymateb, dy air, a nid i agor calonau y prynhawn yma. Am gweld pobl yn dod i fewn i'r oedfa yma, o Dad,
Dywas yn ffyddlon i'r gwaith. Gweinidog yn ffyddlon i'r gwaith fan yma. O, na fydde fe'n gweld y ffrwyth o dad. Ond does dim eisiau ni ddigaloni. Mae'r cyfan yn dy law di. Ti yw ein diw ni yn tad ni. A Iesu Grist yw ein harglwydd ni. Iesu Grist yw ein bywyd ni a'n gobaith ni. Derbyn ni o dad, yndo fe, yn Iesu Grist felly, y fe yw ein harglwydd, ac e fe sydd ar dy ddeheulaw. Ynddo ef bydd drigarog wrthon ni, a cadw ni fel unigolion, fel teuluoedd, ac fel eglwys. Amen. Diolch. Yr emyn olaf, y recordiad eto ar eich eistedd, ydych chi'n clywed emyn 340, 340.
Ac yn awr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Crist, a chariadiw, a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni o'r awr hon, hyd yn oes oesoedd. Amen. For those of you that are staying in between the services, the hall door